tardes. Hola, buenas tardes. Tome asiento, por favor. Muchas gracias. ¿Cuál es su nombre? Eliseth Paco. Lizeth Paco, ok, mucho gusto. Soy la doctora Mariana Olivarría y pues voy a estar atendiendo esta consulta. ¿Cuál es el motivo de la consulta? Pues es que tengo mareos constantemente, tengo mucho dolor en el pecho y batallo para respirar. Ah, ok. Pues bueno, le voy a tomar algunos datos. Esto es para registrarla y tener un antecedente de su padecimiento, ¿ok? ¿Cuándo inició estos síntomas? Hace como 5 días aproximadamente. 5 días, ok. ¿Cuáles son las molestias? ¿Cómo le duele? Como golpes en el pecho. Ok, como pulsaciones. Sí. ¿Qué tan intenso es este dolor? Pues del 1 al 10, 6. Como un 6, ok. ¿Cuáles síntomas me comentó? Mareos, dificultad para respirar y dolor torácico. Sí. Ok, ahora le voy a hacer unas preguntas más personales sobre usted. Sí, sabe. Bueno, nombre completo ya lo tengo. Lugar de nacimiento. Hermosillo, Sonora. Ok, nacionalidad mexicana. Domicilio. Es Colonia Mixcoac, calle Benice, número 50. 50. Teléfono. 6621 Ajá. 00 3552. Ok. ¿Cuál es su profesión? Soy maestra. Maestra. Estado civil. Soltera. Soltera. Ok. Ahora le voy a hacer unas preguntas sobre sus antecedentes hereditarios, su familia materna o paterna. Sí, sabe. ¿Tiene alergias hereditarias? Es decir, que mamá o papá tengan las mismas alergias que usted. No. ¿Problemas del corazón? Sí. Sí. Papá. ¿Papá? Ok. ¿Diabetes? No. Ok. ¿Enfermedades neurológicas? No. ¿Enfermedades de transmisión sexual? No. Ok. ¿Hipertensión arterial? Sí. ¿Malformaciones hereditarias? No. Ok. ¿Obesidad? No. Ok. ¿Tiroides? No. Ok. Ahora les voy a hacer otras preguntas sobre antecedentes patológicos. ¿Ha tenido varicela, rubiola, sarampión? Varicela. Varicela. Ok. Diabetes, hipertensión, No. cardiopatías, nada, No. nada diagnosticado. Ok. ¿Fuma o toma? No. ¿Ha tenido alguna cirugía reciente? No. Ahora le voy a hacer unas preguntas no patológicas que tienen más que ver con su estilo de vida, ¿ok? En base a la alimentación, ¿tiene alguna alergia con los alimentos? No. ¿Tiene alguna dieta estricta? Pues dieta sí, pero estricta no, porque voy con nutrióloga. Ah, ok. ¿En su casa es propia, rentada? Propia. Ujú. ¿Vive con más personas? Sola. Sola. Ujú. ¿Cuántas habitaciones tiene? 2. Normalmente su área está ventilada. Sí. Ok. ¿Tiene animales? 1. Un ¿Un perrito. animal? Ok. ¿Su casa tiene los servicios básicos como es el agua, la luz? Sí. Ok. ¿Y del aseo? ¿Cuántas veces se baña? Pues me baño una vez al día. Ajá. La casa pues soy sola y limpio pues lo que hago, o sea, el cochinero que hago yo pues lo limpio en el momento. Ok. Ahora le voy a hacer unas preguntas sobre el dolor. ¿Me podría localizar el dolor en dónde es precisamente? En el Aquí pecho. en el pecho. Ok. Ajá. ¿Más del lado izquierdo o de derecho? Izquierdo. Izquierdo. Ujú. Ok. Del 1 al 10, ¿cuánto duele? 6. 6. ¿Y cómo duele? ¿Pulsa? ¿Aprieta? Pulsaciones así. Ok. ¿Cuánto tiempo? O sea, es como plazos muy cortos, plazos muy largos. Pues minutos. Minutos, Ajá, varios minutos. Sí, varios minutos. Ok. ¿Cómo aparece este dolor? Pues cuando estoy descansando es muy leve el dolor. Ajá. Pero cuando estoy haciendo ejercicio sí aumenta mucho. Ok. ¿Y algún otro dolor, mareos y dificultades para respirar? No más. ¿Correcto? Ajá. Ok. Bueno, le voy a preguntar porque lo más general lo que parece ser es alguna enfermedad cardiovascular. Entonces le voy a preguntar y usted me va a decir sí. Okay. ¿Tiene palpitaciones regulares? Ese dolor que usted me comenta como que punzante, son palpitaciones. Sí. ¿Dolor al hacer el esfuerzo? Sí. ¿Dificultad para respirar? Sí. ¿Falta de aire? No.
tos, No. coloración azul en las extremidades de 2 pies, nada, ¿ok? Mareos, Sí. Úlceras o varices, calambres, No. palidez, ¿no? Ok. Ahora vamos a pasar con la exploración física de su corazón. Si usted tome así, acuéstese y le voy a pedir que se... Bueno, así está bien, con que se recubre el pecho. Ok, ahora como le comentaba, vamos a checar sus focos de auscultación. Le voy a decir que por favor mantenga su respiración normal. Y bueno, vamos a comenzar con la auscultación. Primero vamos a checar el foco aórtico. Ese se encuentra en el espacio intercostal, debajo de la clavícula. Contamos primer espacio, segundo espacio, del lado derecho. Este está junto al borde external derecho. Vamos a escuchar. Okay. Ahora vamos a escuchar el foco pulmonar. Ese se encuentra, a diferencia del aórtico, se encuentra en el lado izquierdo, igual en el segundo espacio intercostal. 1, 2. Okay. Otro de los focos es el aórtico accesorio. Ese se encuentra por debajo del foco pulmonar. Entonces aquí se encuentra en el tercer espacio clavícular. Voy a descubrir tantito. Sí, está bien. Okay. Ya casi por finalizar, vamos a checar el tricúspido, que está en el cuarto espacio intercostal, igual del lado izquierdo. Entonces contamos los espacios. 1, 2, 3, 4. Y por último, el foco mitral, que está en el ápex cardíaco, en el vértice del corazón. Está en el quinto espacio intercostal, del lado izquierdo, en la línea medio clavicular, es decir, a la mitad de su clavícula. Entonces voy a descubrir aquí tantito. Ok, muy bien. Como diagnóstico final, le puedo decir que presenta palpitaciones de origen cardiovascular. Para la siguiente consulta, le voy a pedir que se realice un electrocardiograma para verificar que todo lo que comentamos aquí en la consulta sea correcto, ¿ok? Está bien. Entonces, muchas gracias. Si quiere, le voy a levantarse.